arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime testi yapacağız. Şimdi ilk önce tabii ki de bunu aldım. Sonra da peçete, bildiğiniz gibi. Bunları böyle parçalayacağım. Pek parçalayamıyorum. Evet arkadaşlar, birazcık zor. Şu anda bu kadar yeter diye düşünüyorum. Yetmez mi acaba? Arkadaşlar tamam, bu kadar yeter. Artık şunu sıkıyorum. Şöyle. Yeterince istediğiniz kadar. Biraz daha yapayım mı? Tamam. Arkadaşlar bunu iyice böyle birbirlerine sert olana kadar karıştırıyorum. Biraz daha yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar 10 dakika geçti. Şimdi elime alıyorum. Bakın. Krem sürün. El kremi falan bulursanız evde sürün. Ele yapışmaz. Şöyle. Uzamıyor ama böyle. Nasıl? Seslerini duyuyor musunuz? Ay, seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Evet arkadaşlar, görüşürüz.